Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Festi dari Puskesmas Sukadiri. Batuk bukanlah merupakan suatu penyakit, tetapi mekanisme pertahanan tubuh. Namun, pada kasus infeksi, batuk dapat menjadi sumber penularan penyakit. Oleh karena itu, kita harus menerapkan etika batuk seperti berikut ini. Langkah pencegahan infeksi selanjutnya adalah dengan melakukan cuci tangan dengan sabun dan air mengalir ataupun dengan pembersih tangan berbasis alkohol. Berikut adalah 6 langkah cuci tangan. Buka keran dan basahi tangan dengan air mengalir. Ambil sabun secukupnya. Ratakan sabun secara lembut dengan arah memutar. Usap dan gosok juga kedua punggung tangan secara bergantian. Gosok sela-sela jari tangan hingga bersih. Bersihkan ujung jari secara bergantian dengan posisi saling mengunci. Gosok dan putar kedua ibu jari secara bergantian. Letakkan ujung jari ke telapak tangan, kemudian putar perlahan. Bilas tangan dengan air mengalir. Keringkan tangan dengan tisu, lalu gunakan tisu untuk menutup keran. Buang tisu pada tempat sampah. Demikianlah etika batuk dan 6 langkah cuci tangan. Semoga dapat